takalon dari segi asal usul Teungku Sigli Tiro, nan geuh nyan Teungku Muhammad Saman. Teungku Muhammad Saman nan nyan. Jadi geuh nyan kan udép dalam kalangan keturunan ulama. Jadi pendidikan dasar nyan tentu bak ureueng chik. Jadi rayeuk nibak nyan, nyan geulanjutkan pendidikan, pendidikan ureueng hawa, kan pendidikan dayah. Tengok sinoe kan sikula. Padahai dasar pendidikan geutanyoe di Aceh nyoe dayah, kan sikula. Sikula nyan jitamong akibat pengaruh penjajahan Belanda terhadap dunia timur nyan. Jadi dirubahlah pendidikan dari dayah ke sikula. Jadi watèe rayeuk nyan geulanjutkan pendidikan nyan bak apa droeneuh nyan. Teungku Chik Muhammad Amin. Nyang geugelar Teungku Chik Muhammad Amin, nyang keu nyan Teungku Sigli Tiro asal jih. Keu nyoe, nyoe dudoe eunteuk. Nyang geukheun Teungku Sigli Tiro nyang asli jih, asal jih Teungku Muhammad Amin Dayah Cut. Ha, di Tiro sideh. Jadi sinan memperoleh pendidikan geuh nyan. Hingga rayeuk, ha, lheueh geubeuet sinan geulanjutkan pendidikan di Tukon Sigli. Ha, untuk tambah pengetahuan jih, belajar ileumèe falak umpama jih, na ileumèe leubeh, ya. Ha, dan geubeurangkat pendidikan nyan lom, geuwéh dari sinan keunoe Seulimum. Ha, dan antroe Seulimum, pendidikan nyan lom geulanjutkan keunoe Lam Krak. Lam Krak Sibreh, ya. Na situ mantong dayah Lam Krak inoe sang na lé, ya. Ha, dayah Lam Krak sinan. Masa teungoh pendidikan masa di Lam Krak nyan, nyang keu nyan Belanda jitamong. Ha, jitamong Belanda kon thôn tanggal hana tutoe, 2 April 1873. Ha, 1873 sinan teungoh masa geuh nyan geubeuet sideh di Lam Krak. Watèe jitamong Belanda, ha, karena Belanda ka jitamong nanggroe Aceh, berarti Belanda nyan kafé, kan berhak setiap muslimin untuk mempertahankan nanggroe apabila jitamong kafé. Geuh terlibat muprang cit. Ha. Sehingga watèe jitamong phôn Belanda nyan, kan di bawah pimpinan Kohler, Kohler maté surut lom Belanda. Ha, kemudian jitamong kali kedua. Ha, Van Swieten nyan. Ha. Watèe jitamong Van Swieten kan ureueng Aceh ka mulai lalu. Ha. Watèe masa nyan Teungku Sigli Tiro terlibat cit sinan prang. Nyang keu nyan prang masa teungoh jak beuet tu. Ha. Malam teungoh di Bayan troh haba dari gampông, geuyue. Nyang tujuan jih untuk jak u Arab. Ha, oleh beurangkat u Arab nyan, na geutinggai di Arab 3 thôn. Ha, geuwoe mulai. Ha. Di Belanda, sinoe di Aceh ka mantong prang. Dari Belanda, mantong prang sinoe di Aceh. Jadi, Teungku Sigli Tiro hana terlibat dalam peperangan watèe hai geuwoe di Makkah nyan. Nyang sambot di daerah Aceh Murung Tiro. Ha. Nah, dan watèe Belanda jitamong keunoe Sigli, karena watèe jitamong Sigli, ka jipeugöt pendaratan di Sigli, jadi di Belanda ka jitamong keunoe gampông-gampông. Ha, ya. Nyan Teungku Sigli Tiro na mulai muprang silom. Ha, geumuprang sehingga meugah prang Lhok Gaju. Ha. Watèe ék geutulak Belanda dari Lhok Gaju nyan keunoe peusie keunoe Sigli, nyan Teungku Sigli Tiro hana lé terlibat prang. Ka geuwoe sambot lom nyan tadi. Sabab prang nyan hak raja. Nyan, hak raja nyan di rakyat. Nyang gohlom na hak, sabab raja mantong na keukuatan. Sambot lom tadi. Ha. Ha, teungoh sambot nyan. Na padum treng sambot. Nyan baru phôn raja ka talu. Ha. Watèe talu raja nyan, raja ka geusurut, na phôn dari Banda Aceh geusurut keunoe u Beunalong Bata, lheueh tu Banda geusurut keunoe u Sibreh, na geusurut sampai troh keunoe u Gunong Biram di geusurut. Ha. Watèe geusurut Gunong Biram, duek anggota majlis kerajaan. Anggota majlis kerajaan, namanya pertama lhèe droe. Yang pertama Teungku Imum Lueng Bata, Teungku Hasyim Imum Lueng Bata. Yang kedua, Teungku Panglima Polem. Nah, nyan majlis kerajaan. Nyang lengkeu nyang ka likot penasihat raja. Nyang keulhèe Teungku Chik Tanoh Abée. Awaknyan anggota nyan lhèe, dua pakat nyan pakriban peue talanjutkan prang, tanyoe ka talu. Ataupun tapiôh mantong. Ha. Nyoe raja hana lé, ka geusurut, tanyoe ka talu. Peue talanjutkan prang ataupun han. Nyan duek mupakat. Jadi duek mupakat nyan piki punya piki, geumusyawarah demi musyawarah. Leumah lam pikeran bah talakèe bantu bak ulama Tiro. Sedangkan ulama Tiro watèe masa prang nyang ka likot nyan awak kalangan santri dayah Tiro, awak beuet, awak santri dayah Tiro na teulibat prang. Di mana saja prang na teulibat awaknyan, boh prang di Lam Krak, boh prang Talok Gaju, na teulibat awaknyan. Berarti awaknyan berpengalaman na pernah ikot. Bah talakèe bantu bak ulama Tiro. Kirimlah utusan dari majlis kerajaan nyan kepada ulama Tiro keudeh. Nah, man watèe ulama Tiro watèe han troh permintaan daripada utusan raja kan geumusyawarah. Pakriban tabantu raja ataupun han. Mupakat ulama mandum. Nah, jadi watèe mupakat ulama nyan, Jeuet ikheun, sabab kafé jitamong lam nanggroe geutanyoe. Jadi geutanyoe wajéb untuk pertahankan nanggroe teuh, nanggroe Islam. Jadi watèe lheueh geutimang lagèe nyan, geusetujui, dan geuangkatlah Muhammad Saman nyoe, Teungku Muhammad Saman nyoe sebagai pemimpin. Watèe geuangkat Muhammad pemimpin, jadi Teungku Muhammad Saman geupeugah tu persyaratan kepada raja, jeuet kamoe ikut membantu Aaron, tapi kamoe na syarat-syarat. Nyan, watèe nyan, nyang baru phon mulai geuprang bacut-bacut. Jadi, hana geuprang dari daerah Seulimeum, jadi geukoh mantong sinoe, geukoh di Indrapuri. Jadi, hubungan keudéh u Seulimeum ka putôh untuk Lam Pisang putôh. Geuprang rot ngon Indrapuri, geureubot lhèe boh benteng sinoe, putôh hubungan keudéh. Jadi Belanda surot. Keusinan masa perjuangan jih. Untuk selanjut jih, nyang keusinan mulai bergerak bacut, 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 sampai troh keunoe u Banda Aceh ék geutulak. Sehingga di Belanda, watèe ék geutulak u Belanda, u Banda Aceh, Banda Aceh nyan, sehingga di Belanda nyan kewalahan dalam hadapi Teungku Chik Tiro. Sehingga di Belanda nyan dipeugöt deungon nyan bahasa Indonesia apa, lini konsentrasi gitu. Meunyoe tanyoe Aceh, ateueng kafé. Ateueng kafé dipeugöt lé awak Belanda nyan, di samping dipeugöt benteng, dipeugöt ateueng. Bak ateueng nyan dipeugöt ren untuk mudah jaga untuk peutheun droe. Sehingga peugöt lé Teungku Chik Tiro, nyoe hanjeuet meuhubungan sapeue ngon kafé. Nyoe cara prang kafé jih untuk biasa teubiet daripada nanggroe Aceh nyoe. Peugöt patroli. Jak dari luwa ateueng kafé dari benteng droe teuh tamong u dalam hanjeuet mé sapeue, nyang na mé beudé ngon geuliwang jeuet mé. Laén bèk mé. Jak hana sapeue mé, watèe woe beuna peue puwoe. Nyang meunan, nyoe peugöt aturan. Sehingga awak muslimin nyan operasi teuh tiep malam keudéh. Meurumpok lé ngon Belanda muprang lé, tapi troh Seumeujid Raya keudéh. Muprang sinan na meurumpok ngon awak Belanda 500 droe. Awak Aceh 400 droe ka ngon muprang cut, kucah kacuh sinan. Sehingga paleng sulit Belanda watèe masa nyan. Sehingga jih awak Belanda nyan asai beungoh tinggai hormat-hormat ngon maté tok. Jadi, karena di Belanda mumang that pike kiban cara jih, maka kena moto kafé. Cara menghancurkan orang Islam dengan orang Islam sendiri. Jipeugöt teuh saboh rapat, nyoe harôh tamita ureueng Aceh nyang tem poh Teungku Chik Tiro. Iteumé, trép baté iteumé. Sehingga di, lé sidroe ureueng inong nyan, sabab di awak Belanda nyan di watèe dibi anjuran lagèe nyan meunoe, meunyoe meuteumé poh Teungku Chik Tiro, kamoe bri gaji, kamoe bri biaya. Mana ureueng lé nafsu keu péng. Beudôh teuh sidroe ureueng, na jih ureueng inong cit. Nyang galak Teungku Chik Tiro peue sibeureuki. Lam sibeureuki nyan geuboh tuba. Jadi ulama apabila makanan gob kadang-kadang kan geupeumulia. Baju. Baju nyang nyan. Watèe baju tuba nyan keu lhèe uroe sakét nyan lam ureueng darah nyoe teubiet ulèe. Watèe cirit, watèe mutrah, watèe cirit. Keu peue keu pulang hana lé, koh-koh lhèe uroe sakét. Hana meuninggai.